Tervitus taas, et ilusaid pühadaegu teile, aga meie lähme lastega siis seiklema jälle, ilmselt paariks ööks. Vaatame, kas pühadaegu leiame me ise ka kuskilt jõuluvana ja mida meile pakub siis ilm ja loodus. Ja nagu video pealkirjast võisite lugeda, siis ka selles videos toimub väike jõululoos. Nii et püsige lainel, vaadake, mida me seikleme ja mida me siis välja saame loosida teile. Jääge lainele. No nii, oleme jõudnud siia Raplasse. Siin on jõuluturg. Ja muidugi me ei saanud panemata jätta enda autol ka jõulutulesi peale, sest et pargime natukene kõnnitee peal ja hästi on siin samas maas kilevõtt. Ja loodan, et see, et me natukene siin ääre peal pargime, siis jõulutuled kompenseerivad selle. Jõuluvana sõidab ka seal enda hobusega. Jõuluvana on hobuse pealt maha läinud. Aga vaata, siukese hobusega sõitis oli see jõuluvana. Nii see rahvas siin käib. Lähme vaatame piiluma, mis seal on. Aga lapse pange ennast riidusse. Ja tegi jõuluvanale kaardi ka, jah. Punast välgi on. Kuule, aga pange nüüd endale kombekad selge, lähme vaatame, sest me peame veel pärast edasi sõitma. Nüüd me siia Raplasse ööbima ei jää. On nii suureks aetud, et jõuluvana annab siit otsida. Vaatame, tuiame ringi, äkki leiame jõuluvana kõik ülesse. Tere jõuluvana! Tere! Kuidas teil läheb? Hästi! Sul on lausa kiri kaasa võetud või? Mulle väga äge! Kas ma võin võtta selle? Kas siin on kirja pandud su soovis või? Või see on pilt või? Kas ma võin seda praegu vaadata või? Võin? Hea meelega vaatan. Oi, kui lahe! Kas see on sinu tehtud või koos tegite?
Sina tegid või? Sa kirjutasid või? Mul on siuke äge suur külmrapp, ma panen selle peale selle. Ma tohin külmrapi peale, et ma panen selle napi mulle kodus. Väga lahe. Kas teil on mõni luuletus ka või? Mida tahaks harjutada? Tahad proovida? Sul on laul lausa. Mida? Väga tubli viskariis. Mul tuleb viparooki ka pakkuda selle peale. Oh, see on kindlasti ka keeruline, jah? Ja kas sina tahtsid ka proovida midagi? No proovime. Väga lahe, väga äge. Häid jõule teile ja aitäh selle ka. Mis siin pakutakse? Siin vist mängitakse, jah? Mis siin pakutakse? Vaatame, mis siin pakutakse. Sipsiku ootab pildistama, jah? No, lähme teeme pilti lapsed. Ja, keerake siia poole. Siin on mingi meisterdamine, siia ei mahu, siin on nii palju. Vaatame järgmisse telki. See on nii see jõulutöökoda. Ahah. Tere. No, tahate proovida? Me võtame issi kindlad ära. No, võtke, andke minu kätte. Ots. Nii, võta siis üks käbi ja vaataks, et on siia korru visata või tahad sinna visata. Jaa, palun. No näed. Oled nii täpne. Natukene ikka tuvastada. Proovi uuesti. Ei ole midagi. Sa võid natuke lähemal minna. Issa karussell. Tere. Tere. Karussellil on siuke järjekordne vaata. No, lastele meeldib. Aga äkki tahate tripsab-trolli mängida? Oskate seda mängu, eks ju? Paberi peal, aga siin saate.
siin saab niimoodi. Lukas on nii jahe, ma vaatasin seda vihma praegu. Kas tahad ka valget või punast? No osad siia punased. Nii. Ja pane kuhugi. Ja, väga tubli. Nii, nüüd võta siit jälle üks punane. Panen selle peale siia. Ja. Väga tubli. No näe, Eliisa, kas sa võidad ära või? Apsti! see tegelikult ma lasingi väikese läbi. Ei just, aga vahest peabki. Tahate veel proovida või? Tahate veel korra mängida? Väike üllatus ka. Siit No saab näed. muidasse ka mängida ju. Dominod saab. Meil tuleb veel pikk sõit edasi. Oled sõidata siis. Me lähme Varbolasse, me oleme selle helkiva matkaautoga siit. Et me lähme metsa ööseks. Te lähete sinna, see mis, see ei ole seal, see preeriakoda ei ole seal. Me läheme sinna Varbola linnuse juurde. Et oleme ühe öö oleme seal ja siis läheme edasi kuhugi Turba kanti. tulime kaugelt Te olete matkajal, kaugelt tulite ka Ja, tulime, jah. Eesti otsast, jah. Me tulime Sakust jah, väga kaugelt ei tulnud, aga Väga kaugelt ei olnud. No aga ikkagi Kus olla siis? teisest maakonnast. just, Aga kas nad seda viskasid, jah? seda viskasid jah. Aga aitäh teile. Jaa, palun. Lähme liigume edasi ja kena õhtut. Teile ilusat jõuluaega. Oota, pane talle mõlemad selga. Ja nüüd on hea. Lähme, ei lähe kaduda. See oli üleval jah, ahhaa. Arvan, see on natuke suur jah. No, seda. no, ma võtan käe. ja saab. No nii, tüdrukud, mis te saite siis? ma sain kassikäpa. Kassikäpa ja mis sa said? Siuke kutsu. Oi, kõik said midagi. Väike suitsuvarst ka õhtuks. No ma ei tea, tüdrukud, mis te arvate, hakkame nüüd vaikselt liikuma tagasi bussi poole, et sõita edasi. Jah, aga selge. Kõmbime vaikselt bussi poole ja siis hakkame liikuma meie sihtkohta kuhugi Varbola kanti. No nii, oleme jõudnud Varbola RMK-lasse ja siin me pargime. Kaamera täispidi panen siis, siin on väike lõkkekoht ja kedagi teist siin ei ole. Vaatame, kell on juba päris palju, et teeme mingit söögivärki. Täna ilmselt lõket tegema ei hakka. Vaatame, kuidas gaasiga on, võib-olla peab gaasi ära vaatama. Seekord olin targem ja võtsin uue 11-kilose ballooni veel kaasa. Vaat. Aga selge, toimetame toas juba edasi. Nii, vahepeal saime siis toas asjad paika sätitud. Toolid sai ette pandud. Lastetoolid siis. Ja tüdrukud panid veel jõulutuled ka põlema. Ikkagi, kui teie vaatate seda videot, siis on 24. detsember ja jõululaupäev. Me teeme jõululausi. Jaa, just, et jõululoosi teeme ka, aga mida me välja loosime ja kuidas, mis tingimustel. Sellest teeme natukese aja pärast juttu, et kõigepealt hakkame süüa tegema. Vaatame, me teeme täna äkki rikkaid ja siis vaatame, mis me sinna teeme veel ringul juurde. Jah. Üks tuleb veel, aga see on seal enda voodis peidus, vaatab nutikat. Aga selge. Tahad lehvitada? No. Vaatad seda. Ahah. Istub seal oma pesas. See on minu praegu. Aga selge. Toimetame siis söögiga kõigepealt. Ja nii, nagu ikka, metsas kiire söögi tegemine. Priikad viineritega ja ketšupit ka, jah. Ja pärast tead, mis? Me teeme seal dinastat.
ja filmiõhtut teeme ka, jah? ja mis see on? Potis. Jah, pärast proovime, kuidas on potis võiga popcorni teha. Vaatame, kas on meil pärast terve elamine popcorni täis või kannatab teha. Sa pead panema selle kaane peal siis Riino. Vaat, aga vaatame, sööme ära, siis teeme selle loosimängu asja ära teile ja siis vaatame, võib-olla lähme õue veel tuiama ja teeme õhtupoole väikse filmi õhtu, et täna väga kuhugi matkama ei lähe. Me räägime, mis loosis saab. Jah, sellest me räägime. Aga seda kõike natukese aja pärast. No nii, teeme siis selle loosi asja ka ära. Et kuna meil sponsoreid ei ole, siis me teeme selle loosimise enda rahakoti pealt ja sellest tulenevalt on ta niisugune nagu ta on. Aga jõulude ajal natuke ära anda ka enda vaatajatele on meie arvates ikkagi parem kui mitte midagi. Nii et esimene asi, mis me tahame siis anda, on selline müts. Et kuna on jõulukuu ja õues on pakane, siis annaks ära sihukese mütsi, aga see ei ole lihtsalt müts, vaid siin on erinevad valgusrežiimid ja miks mitte ka metsas teha politseid ja petti. Aga see valgust ei ole siin mütsil ainukene asi, mis on, vaid sellel mütsil on ka 2 väikest kõlarit sees ja ta ühildub Bluetoothiga ära. Ehk siis lähed õue lund lükkama, paned enda telefonist muusika käima, tule põlema ja on ju palju lõbusam lund lükata. Aga see ei ole veel kõik. Meil on midagi veel panna kingikotti ja selleks on sihukesed, üks on beef jerky ja teine on chicken jerky, siis tibuköögi poolt. Oleme ka ise nende suured fännid ja tarbime neid alatihti. Need on väga head. Just, et kes seda ükskord ära proovib, siis see enam nii-öelda neid poe või neid Rakvere omasi poest ei taha üldse osta. Vaat. Aga kuna on ikkagi jõulude aeg, siis ka see pole veel kõik. Ja me duubeldame seda siis sellega, ehk meil on neid komplekte tegelikkuses 2. Elisa annab äkki teised lihad ka. Ehk siis meil on 2 komplekti. Ehk me anname ära 2 meie kanali jälgijale need komplektid. Ja mis selleks siis tegema peab, et seda võita, on väga lihtne. Pane meie sellele videole like, subscribe'i või telli meie kanalit ja kirjuta siia alla kommentaarides kas midagi ilusat selle video kohta või kirjuta kas või häid jõule või kui midagi muud tarka ei ole, siis kirjuta lihtsalt, et soovin osaleda loosis ja nii paneme teid loosirattasse. Ja loosiratta me paneme keerlema siis aasta viimasel päeval ehk siis 31. detsembril. Ehk teil on täpselt nädal aega jäänud aega sellest osaleda. Ja kindlasti tasub osaleda, sest et juba selle liha pärast ja miks mitte ka selle mütsi pärast, mis on ju väga nutikas. Nii et likeige, tellige ja kommenteerige ja üks nendest komplektisest võib olla juba teie oma. Aga selge, läheme siit enda videoga edasi ja vaatame, mis me täna veel teeme. Vahepeal võtsin eest termomeetri ja all siis põrandapinna peal on 23 kraadi ja siin üleval ääre peal on 21,6. Nii et tegelikult on autos täitsa soe, kui kütte töötab. Issel on palav. Isel on küll, mul on keskmine. No nii, tulime vahepeal õue tuiama, vaatame siis, mis näeme. Panime enda jõuluautoga särama, lastel on ka ussikesed peas. Ja lähme vaatame, mis me siin näeme. Panen enda lambi ka rohkem põlema. Nii. Ja siin on siukene nagu seinekene. Ja meil oli siin auto kõrval oli ka näha kohe üks siukene lõkkekoht. Ja siin on neid lõkkekohti on veel. Mis sa jänkutad nüüd?
mida sa kardad? Siin on prügikastid ja siin on mingisugune lõkkekoht. Ütlen, siin neid lõkkekohti on päris palju. Jah, siin on igal pool neid lõkkekohti. Vaadake, siin on puukuur. Ära kuku. Libe on küll, jah, siin on jäine. Siin on puid. Siit saaks täitsa lõkkegi teha. Ja siin on vägevad lõkkekohad, et kui tavaliselt RMK aladel on need, nagu meil selle majakese juures seal oli, et on need siuksed grillimoodi asjad või need siuksed ahjud, siis siin on, kus saad ikka normaalse lõkke teha ja seal on ka need grillrestid olemas, et täitsa vägev. Jaa, näe, seal on ka katusalune, jah. Vaatame selle ka siis üle, et võib-olla homme hommikul teeme ka väikse ülevaate, kui valge on. Et kui mingit lund või vihma ei saa, praegu hakkas mingit lörtsimoodi asja sadama, et siis võib-olla saame hommikul siit drooni ka lendu lasta. Seda kohta siit väheka rohkem uurida. Aga jah. Nii me käime 3 vihmaussi või Jaani-ussi. Lamb peas. Ma kaamera teistpidi, sest et muidu väga ei näe. Paneme veel rohkem valgust. No siin on ka üks lõkkekoht või katusalune. Siin tegelikult oli metsa sees, oli üks äge, lähme vaatame sinna, tüdrukud, seal saab magada. See on niisugune nagu katusalune, kus on 3 seina kinni ja katus peal. Ära jänkuta sina. Mis sa jänkutad? Siin pole ju mitte kedagi. Ops, liive. Oi, vesi. Siin vist on WC äkki või? Ilume sisse, on WC või ei ole? See on tühjenduskoht. Selle kinni, siis tühjendatakse. Ops. Võta väga hästi. Ei tahagi siit kinni minna. Aga matkaotad ei tohi siin tühjendada enda pütte. Ei tea küll miks. Aga vaatame siis siia vetsuruumi korra siit uksest sisse. Ups. Täitsa viisakas WC ju. See on värvitud ongi. Ta on värvitud kõige nagu värvinud akna sinna, jah? Või siis sai RMK-l raha otsa. Nii. Upsti! Siin kaste. Liisa jänkutab, jah. See on selge, vaatame, mis me veel näeme. Jõudsime siia, mis ma enne arvasin, et oli see. Aga siin saab panna magamiskoti maha ja ilusti magada. Siis siin siuke koht. Vot. Nii on. Usun, et päevasel ajal on siin rohkem avastamist. Kui vähegi ilma on, siis paneme hommikul jah drooni. Aga lähme siis tuppa tagasi, sest ega siin pimedas midagi väga ei näe ja vaatame, mis me toas teeme, et natuke lebotame ja siis võib-olla teeme ühe filmi juhtu, jah. Putukas lendab, jah? Aga sääst ta vaevalt on. Mingisugune liblikalaadne oli, jah. Selge, lähme tuppa tagasi. Proovime siis popcorni teha. Tuli tal alla pandud. Esimest korda proovime. Panime siia sisse võid. Peaks selle või nii ära sulatama siin ja siin on popcorn. Teen selle lahti, viskan selle sisu siia ära, paneme kaane peale, vaatame, mis saab. Siis me teeme seda. Ja hakkavad hüppama nad. Nii et saab matkaautos täitsa popcorni teha küll nii. Vanakooli viisi. Ja vaatame, mis maitsega nad siis tulevad, kui nad kõik siin ükskord valmis saavad. Õli oma tädi juures olete õliga teinud, jah. Et siin on või sees, et peaks oluliselt maitsvamad jääma kui õli sees.
aga päris huvitav. Loodame, et nad siia kaussi ära ka mahuvad meil. No nii, saab popcorni teha küll, aga tuleb väiksemal tulel teha, et osad läksid täitsa mustaks, aga ma arvan, ei ole hullu. Vahepeal kaane pealt ära neid popcorne purskas sealt välja. Aga maitselt on nad tegelikult ikka teada, et nüüd tegime katusluugi lahti, laseme vähekene värsket õhku siia suitsuandur karjuma ei hakkaks, sest et päris... No, meil on üks pirtsakas, kes ei söö, kes ei isegi maitse, aga juba ütleb, et ei söö. Vaat, aga selge, hakkame mingit multfilmi vaatama. Koduvana, mis jõulud? Lihtsalt olge valmis, jõulud on varsti ukse taga, aga teie põõnate nagu jahukotid. Nonii, film on meil ära lõppenud ja kell on juba 10:30. Lapsed sätivad tuttu. Ja Liisa kukkus ülevalt alla. Õnneks läks õnnelikult, et kuhugile väga hullult pihta ei kukkunud, aga eks ehmatus ja haiget sai natuke ikka. Aga pihta sina õhku. Õnneks ahjule ei läinud pihta ja aga õnneks midagi hullu ei ole. Kõige lõppamist. Aga lehvitage siis teistele ka. Laikige. Ja. Siis vaatame teiega juba, mis homme edasi teeme. Vaat. Homme võime ka. Tere hommikust, uus hommik on käes. Lapsed vaatavad enda mõttas ja hommikusöök on söödud varsti. Lapsed vahetavad ka tudukad ära ja vaatame, et õues on valge. Ilmus eetrit vaatad, jah. Et õues on juba valgemaks läinud, et me vaatame, kas me siia Varbola linnuse varemete juures saame midagi vaadata tujat, et õues sajab küll vihma, aga mingi väikse tiiru vast ikka saame teha. Ja siis vaatame edasi, kus kanti lähme või mis me teeme. Jah. Ja nii, mõtlesin, et tulen välja, tuian vähekene ringi siin õues, et juba 3. päeva meeletu seljavalus, siis kõndimine vähekene levendab seda. Et tuian see ringi, vaatan, mis ma siin näen, et eile pimedas ei näinud väga palju, aga selliseid vahvaid katusaluseid on siin mitmeid. Tundub päris äge koht ja ma ei teagi, mis see siin on, äkki mingi kaevu moodi asi vist. Ja lapsed kopud akna peale. Kohe vaatame, mis huvitav instrument. See on päikesekell vist üldse. Ja ikka kaev. Ei tea, kas siit vett ka tuleb või? Jah, täitsa tuleb. Et täitsa toimib, et kes siia suvel matkama tuleb, siis ilmselt siit tuleb täitsa joodavat vett. Ja kohti siin kämpimiseks on väga palju. Vaat, aga selge, tipin natukene veel ringi ja siis vaatame, äkki lähme sinna linnuse varemete juurde.
nii, oleme siia Varbola linnuse varemete juurde tulnud. Lapsed seal kaugel uurivad juba silti. Ja siin on siukene matkamiskoht. Vaatame, mis põnevat näeme. Lapsed tahavad kindlasti siin üles ronida. Ma ei tea, kas ma enda haige seljaga siin üles kannatan minna, aga annan endast parima. See käsi, kõik nagu see pool. Ja selle poole Siit läheb mäkke ülesse. Ja kas me saame siit kuskilt vahelt sisse ka ei saa? Ja kus see matkarada meil siit läheb? Vaatame, siin on mingisugune silt. 908 aasta Siit läheb trepp ülesse. ma võtsin siin on midagi. Siin on siis Võtsime selguse üles. pilt ka, missugune oli läänepoolne väravakäik. Ja siit saame edasi minna. Riidetükk. No, prügi vedeleb nagu ikka Eestis igal pool millegi pärast. Aga vaatame. Väga uhke. Ainuke koht, kus on lumi, jah. Tulge, tüdrukud, lähme edasi siit. Vihma sajab, jah? Lähme siit ka ülesse või? Ei tea, siin on mingi tuulemurru väikesega murdunud, aga siit läheb üks vägev rada. Lähme mööda seda müüri äärt, pärast vaatame, mis siin linnuse sisehoovis siis veel huvitavat näeme, aga lähme matkame natukene. Vaadake, et ta alla ei kuku. Ja meie buss on seal taga. Ilmselt on see vana vall linnusest siin alles. Ja, külakalmistu ohvriandskohad. Ei, see näitas, et see on ka koha peal on. Me kõnnime praegu mingisuguse müüri peal, näe, sealt tüdrukud saame trepist alla minna. Ja pärast lähme sealt alla. Liisa! Arheoloogilised uuringud näitavad siukseid asju. Miks on üldse nii kõrge mägi siin, teate või? Siin on palju asja, palju. Sest et see oli kunagi linnus ja kui on sellised kõrged mäed, siis oli vaenlastel raskem rünnata linnust. Sellepärast tehtigi linnuste ja lassid ümber kas suured kraavid või jääd või tehti sellised vallid või. Ja no siin enam ei ole linnust, see on ainult siukene ala alles jäänud. Suu on küll põrvitud, jah. Lähme tatsame siit künkast üles. Siit ikka on tatsamist veel, jah? Nüüd on 6 kilomeetrit. Ei tea, ma arvan, 6 päris ei ole.
vanaemaga me käime tavaliselt 6 kilomeetrit. Ahah. No nii, läheme siit tasakesi alla. Saab alla, mine muru peale. Ma arvan, muru peal on just libedam. Lähed sealt, seal on lepike. Ahah. Lähme sealt lepist. Lähme siit jah trepist alla ja siis lähme sinna paremale poole platsi peale. Ei siia. Jah, sinna Kaev platsi. on siin kuskil. Kaev veel. Siin on nii palju kaevu. No liigume. Palju mandagi. Me käisime meiega viimati tripiga. Kas on... Nüüd jah, siin on siukene katusalune, kus saab piknikku teha ja keegi midagi jätnud. Lasted alla. Siin on lastel jälle koomiksilaadne asi. Siuke asi. Väike ei tuleks. Kiviheitemasin. Sellega kunagi tehti ka seda, siis ei olnud muid asju. Ärge seda kiviasja katsuge. Ahah. Seda ei tohi see. Väga uhke. Siukene oli siis kunagi Linnuse kaev. Eks kunagi kindlasti keegi ole. Väga uhke suur. No nii, seekordne video siis lõpeb siin meil. Et osalege siis meie loosimängus ja ilusaid jõulupühade aegu teile siis. Ja meie lähme siit edasi, lähme paneme enda asjad autosse kuivama ja meie seiklus jätkub ja teiega näeme siis juba järgmine nädal, siis kui on võitjad selgunud.